1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Do you know how to count? Opo. Okay, count. Sa, awa, aso, apat, lima, anim, ito, alo, siyam, upo. Do you know how to count, Subin? Opo. Okay, bilang. Sa, awa, aso, apat, lima, anim, ito, alo, siyam, upo. Okay, clap. Sayaw marimar ka. Sayaw marimar. Lemon, Sayaw marimar. Agat. Do you know how to count, Subin? Okay, count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. In Tagalog. Ano? Isa. Sa, awa, aso, apat, lima, anim, ito, alo, siyam, upo. Do you know how to count, Subin? Opo. Count. Sa, awa, aso, apat, lima, anim, ito, alo, siyam, upo. In English. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Mali. Uli. 1. 1, 2, 3. 3. 3, 4, 7, 8, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ulit. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. 8, 9, 10. Okay, angel. Paano angel mo? Indian yan eh. Indian yan. Angel. Hindi ganyan ang angel. Ganun, no? Angel. Yan. Gayahin mo yun, no? Angel doon. Yan. Beautiful eyes ka dyan. Dito, alisin mo yung kamay mo. Alisin mo yung kamay mo. Taba ching ching. Paano? Ting ta. Ting ching taba taba ching ching. Ting ta. Ting ting ta ting. Ting. Ting ta ting. Ting ta ting. Ta ting ting ta ting ting. Ayun, paano naman yung itaktak mo? Tak tak mo. Tak tak mo. Tak tak mo. Paano yung 8-8? Ta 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 ta. 8-8 ka. 8-8. 8-8. Ta ta ta. Paano yung kung ako, ikaw? Kung ako? Kung ako? Mali. Marimar. Smile ka. Harap ka sa camera. Harap ka sa camera. Bin. Mati. Smile. Mati. Dito ka. Smile cheese ka. Harap ka dito. Mati. Bye-bye ka na. Ingat. Ingat. Ba, asan yung kaway mo? Asan yung kaway mo? Kakaway ka, di ba? Bye-bye. Ano sabi mo kay mami? Tita. Ha? Harap ka dito, oh. Smile. Mati. Harap ka. Beautiful eyes ka dito. Bin.
Bin.